Sittwe is the capital city of Rakhine State. Rakhine State or mazé Sittwe hoódde yián. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Randá onórar bái Royal Musa Komong Ceming. Aijja onórar muúntu abar házir óiyi kessú Arkanor information loiyóre. Aiyó añára Arkanor information ot zaibar agottún Bormar kessú hotáre zani loi. Borma hoódde yiánoré dui part gorí baade ek part ore hoódde state, arek part ore hoódde division. State ore Bormísor mazé hoódde pene, division ore Bormísor mazé hoódde dhain. Aiyó añára sai foila first Borma hoódde yiánor mazé hoán dhain asé, hoán pene asé. Becá bicí manúic ókkol asé dé híinor nam híin uddúa no zane dé híndilla manúic becá bicí asé. E hotálla bóli añára sai state edde division or sombonde kessú. Borma hoódde yiánor mazé háñttan division asé, háñttan state asé. Mani háñttan pene asé, háñttan dhain asé. Héçe bútottu añára foila first háñttan dhain híin ki ki sai. Borma hoódde yiánor mazé háñttan dhain asé dé héçe bútore ek lombor mazé óilde Irrawaddy dhain. Dui lombor mazé óilde Mandalay dhain. Tin lombor mazé óilde Magway dhain. Sair lombor mazé óilde Pegu dhain. Fañs lombor mazé óilde Sagaing dhain. Só lombor mazé óilde Tanintharyi dhain. Cáñt lombor mazé óilde Yangon dhain. E háñttan baade ar háñttan pene asé Bormar mazé, ziínoré añára English or mazé state bóli hoói. Híin ki ki sai añára. Ek lombor mazé óilde Chin State. Dui lombor mazé óilde Kayin State. Tin lombor mazé óilde Kayah State. Sair lombor mazé óilde Kachin pene. Fañs lombor mazé óilde Mon State. Só lombor mazé óilde Rakhine State. Cáñt lombor mazé óilde Shan State. E háñttan state asé ar háñttan dhain asé. E háñttan state or bútottu aijja añára kessú zennán arekkán state asé, ziyánore Rakhine State bóli hoó, Rakhine State yiánor sombonde kessú hotáre zani loi, kessú information ore zani loi. Aiyó héçe bútottu foila first ek lombor mazé óilde Arkan hoódde hénnar mazé, Rakhine State hoódde hénnar mazé hoán town asé. Rakhine State hoódde yiánor mazé town asé dé total 16 wán. Becá bicí manúic óile 17 wán hé kotó sa. 17 wán no, 16 wán. Ekkán city asé, ar 16 wán town asé. 17 wán beggúnoré town hoó no za, 17 wánor bútottu ekkán city hoó za, ziyánore Aikká bóli hoó, ziyánore añára Bormísor mazé Sittwe en koi. Sittwe is the capital city of Rakhine State. Rakhine State or mazé Sittwe hoódde yián capital city. E capital city yiánore town dóra no za. Tóile maincé yián uddúa golaiyóre 17 wán town en koi de. Dui lombor mazé añára Arkan hoódde yiánor mazé hoán fara asé yiánore saiyum. Arkan hoódde yiánor mazé fara asé dé 3870 ekkán Arkanor mazé fara asé. Tarfore Arkan hoódde yiánor area kilometer hottór. Arkan hoódde yiánor kilometer area óilde 36,788 kilometer Arkan hoódde hénnan. Tin lombor mazé añára saiyum dé Arkan hoódde hénnar mazé total population hodún asé. Arkan hoódde yiánor mazé total population asé dé 3.189 million. Arkanor mazé total population asé 2014 report mutabek. Tarfore Arkan hoódde hénnar mazé hoán district asé. Arkan hoódde yiánor mazé sairgán district asé. Héçe bútore ek lombor mazé óilde Sittwe, ziyán añára Aikká bóli hoói, yián Arkanor ekkán district. Dui lombor mazé óilde Northern Arakan Hill Tracts hoiyóre ekkán zaga asé. Arkanor uttoror kessú fara ziín uñsilla uñsilla far loiyóre, e yián ekkán Arkanor district or bútottun. Tin lombor mazé Sandoway hoiyóre ekkán town asé, town yián óilde Arkanor ekkán district. Sair lombor mazé Arkanor arekkán district óilde Kyaukphyu hoódde town yián Arkanor ekkán district. Arkan hoódde hénnar mazé, Arkan hoódde hénnan loiyóre hoán border foijjé yiánore saiyum. Arkan loiyóre international border foijjé dé Bangladesh. National border foijjé dé Arkan loiyóre Chin State ziyán asé hénnan. Dusára lombor mazé zaiyóre Magway dhain ziyán asé hénnan. Tesára lombor mazé zaiyóre Irrawaddy dhain ziyán asé yián. Sair lombor mazé zaiyóre Pegu dhain ziyán asé dhain yián Arkan loiyóre border foijjé. Fañs lombor mazé Arkan hoódde yiánor foila raza honnúa accíl, ahéri raza honnúa accíl yiánore saiyum. Arkan hoódde yiánor foila raza accíl dé Naramikala, zibáre arekkán Min Song Mun bóli hoó, ibá óilde Arkanor foila raza. Zibáye 1404 lóti cúru gorí 1434 foijjonto hókumot goijjé. Tarfor zaiyóre dui lombor mazé Arkanor ahéri raza honnúa accíl. Arkanor ahéri raza óilde Mahatamodda hoiyóre uggúa raza. Ibá Arkanor ahéri raza accíl. Zibár personal name óilde Tedo Ong bóli hoiyóre. Zibáye Arkanor mazé 1782 lóti cúru gorí 1785 foijjonto hókumot goijjé. Só lombor mazé zaiyóre Arkan hoódde hénnar mazé hon hon zagar mazé razdán accíl. Arkan hoódde hénnar mazé razdán accíl dé Mongdo zan, ze Mongdo town asé, town yiánor mazé razdán accíl. Dusára lombor mazé zaiyóre Mau ziyán town asé, town yiánor mazé razdán accíl. Tesára lombor mazé zaiyóre Fattor Killar mazé Arkanor razdán accíl. Sair lombor mazé zaiyóre Antor Killar mazé razdán accíl. Fañs lombor mazé zaiyóre Ramri town asé, town yiánor mazé razdán accíl. Aijjar video óilde eddúr. Acá gorí onora buzí faijjón bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.